semua santri-santri ko pamuda. Tim pemenang koalisi Partai Pengusung Calon Gubernur dan Wakil Gubernur Sulawesi Tenggara tahun 2018, Dr. Insinyur Haji Asrul Teteng MSC dan Insinyur Hukua. Fakta integritas pada hari ini, Jumat, tanggal 15 Desember tahun 2017, kami yang bertanda tangan di bawah ini, Ketua Dewan Pimpinan Wilayah Partai Amanat Nasional Provinsi Sulawesi Tenggara, 2. Ketua Dewan Pimpinan Daerah PDI Perjuangan Sulawesi Tenggara, Ketua Dewan Pimpinan Wilayah Partai PKS Provinsi Sulawesi Tenggara, 4. Ketua DPD Partai Gerindra Provinsi Sulawesi Tenggara, 5. Ketua DPD Partai Hanura Provinsi Sulawesi Tenggara, 6. Ketua Dewan Pimpinan Wilayah P3 Sulawesi Tenggara, 7. Ketua Dewan Pimpinan Wilayah PKB Sulawesi Tenggara. Kami sebagai pengurus dan kader Partai Koalisi Pengusung Pasangan Calon Gubernur dan Wakil Gubernur Provinsi Sulawesi Tenggara dengan ini menyatakan sebagai berikut. 1. Bahwa kami akan selalu dan senantiasa bekerja sama serta koordinasi dengan sesama kader, pengurus dan tim lainnya, serta akan bekerja secara sungguh-sungguh dalam rangka memenangkan pasangan calon Gubernur Dr. Insinyur Haji Asrul MNSC Insinyur Hukua menjadi Gubernur dan Wakil Gubernur Provinsi Sulawesi Tenggara periode 2018-2023. 2. Kami akan selalu komitmen dan konsisten dalam menaati ADRT serta semua peraturan dan ketentuan yang telah dan ditetapkan oleh partai persetujuan dan arahan politik dari DPP, DPW, DPD, baik yang bersifat tertulis maupun yang tidak tertulis. 3. Apabila kami tidak memenuhi dan melaksanakan poin 1 dan poin 2 di atas, maka kami bersedia menerima sanksi dari partai berupa teguran, peringatan, baik lisan maupun tertulis, bahkan pemberhentian dan pemecatan dari kepengurusan partai secara permanen. Demikian, fakta integritas ini dibuat dengan penuh kesadaran dan tanggung jawab tanpa unsur paksa dan disaksikan langsung oleh Ketua Umum DPP Partai Amanat Nasional Saudara Haji Zulkifli Hasan dengan undangan rakyat ketiga DPP Partai Tenggara. Untuk itu, kepada yang ditugasi untuk membawa dokumen fakta integritas kami persilakan.